ngithi cha Ngeke ngivume unyawo lwami luselele uThixo akavumanga ngempilo yami. Hallelujah. Cela sifunde incwadi kaMateyu 27. Matthew chapter number 27. Sizothakaza abantwana bakaThixo sihambe esigodini. Ayikho nje lapha ndiyithethe ngosuye igqibile ukushumayela. Amen. Yabona umuntu othe efundiswa akafundiseka ungena ingozi. Ngalibonga igama lenkosi. Hallelujah. Ngoba izwi laThixo kufuneka silithobele, simthande. Anjonga lo mfana ucabuda. Kanti icingekele into akayithethayo. Ngalibonga igama lenkosi. Hallelujah. Sifunde incwadi kaMateyu 20. Please we now. Oh, please me now, my Savior. Please be now. I come to you. Please be now. Oh, bless me now, my Savior. Please be now. Sibuyele kule vesi ke kule siyaxoxa namhlanje asixhamanga mosandile. Sibuyele kule vesi ke ukaMateyu kaTimothy sithethe nje ngayo. Timothy aphinda chapter 2 verse 12. Kayifunde ngosazi. Yeah, siyifunde nje. Timothy chapter 2. I think First Timothy chapter 2 verse 12. First Timothy. Andimvumeli ukuba abe ngumfundisi. Funda verse. Umfazi makabe ngumfundi othe cwaka onentobeko. Kaphinde futhi. Umfazi makabe ngumfundi othe cwaka onentobeko. Andimvumeli ukuba abe ngumfundisi. Utsho ntoni bantwana bakaThixo? Utsho ntoni abazalwane? Asikwazi ukuliphikisa izwi noba singema kangakanani. Sikhona kodwa izwi eyanisibamba into lizwi. Andimvumeli umfazi abe ngumfundisi, abe negunya phezulu kwento. Ndithe ngaqala ukuthetha ke apha ndithe xa ufunda leli vesi iba khona enye ivesi akangayitsala omnye athi kanti kuthiwani apha. Uyabona xa ufunda incwadi yamaGalati, I think chapter 28 okay bangayikoti because ayikoti ithi la vesi. Akusekho ntoni bazala? Grika namjuda phinde iqhubeke bese ithini? Malibonke igama lenkosi. Now abantu abaninzi bathathe la vesi bathi siyafana. Ngeke sifane bantwana bakaThixo. Uthixo akanothi nadala indoda nadala umfazi aphinda athi siyafana. Ngeke. Kufuneka uyi-understand le nto ngokwamoya uba uthini uThixo kule ndawo kahle kahle. Malibonke igama lenkosi. Manje izwi sengathi lithetha liziphikisa nje, aliziphikisi iBhayibheli. Aliziphikisi bantwana bakaThixo. Cha umuntu nomnye ufuna ukufa la akafuna ukuyiva. Akusekho ndoda namfazi. Akusekho nto awukhona. Ndiye kwi-maternity leave 2. Oh lo mabusuyi. Dani icela zakho icela clean nento bayindoda nomfazi ukhona. Futhi nje lapha emsebenzini xa nehle passagini pha emsebenzini lapho nisebenza khona ufike i-toilet isifolile pha ikhona edrosha umama ikhona edrosha indoda kungoba khona ntoni kanti namfazi sonke siyafana. Masingaphikisi izwi bantwana ngathi andimvumeli umfazi abe ngumfundisi
futhi abe negunya phezu kwendoda. Omnye ke uzothi senza abafundi apha awuvanga kuthiwa hayi kwenziwa amadoda wodwa bengabefundi kwenziwa abantu liqaqise clean lezi lithi awufazi uba ngumfundi othe cwaka. Ayifutha nkosikazi le vesi. Ayewazakala bathi siyiqaqise enyameni nale vesi. Funda nkosikazi. Umfazi makabe ngumfundi othe. Uba yintoni? Umfundi. Otheni labazana laba basijabule xa bayitheni into yakho. Funda nkosikazi. Umfazi makabe ngumfundi othe cwaka onentobeko. Ndifuna sithethe ngalacwaka ebazalana. Ndifuna sithethe ngalacwaka because iBhayibheli alisphikisi. Malibonke igama lenkosi. Alikwazi ukuthi nxa lithetha incwadi yabaseKorinte lithi umfazi endlini kaThixo akakwazi kuprofeta engathwalanga enhloko. Uprofeta muzo uprofeti ngaphakathi uthu uyathetha. Ibithela verse makathi cwa. Malibonke igama lenkosi. So kufuneka usibuze umbuzo lo cwaka uthini kahle kahle. Because ke lokho ekuphela kosuku apha ngasifuna uvuma ungqina sizuvama ndoda amadoda azomaba ngqine wodwa. Ongqina uyathetha ngomlomo. Malibonke igama lenkosi. Xa uculayo uyavula umlomo wakho uthethe. Uyahlabelela uvula umlomo wakho utangacwaka. So simchip analyze la xa kuba uthethe uthini. Malibonke igama lenkosi. But then ngoyifunda la verse iphindi ithi andimvumeli abe negunya phezu kwendoda. Ngangena ima umzayiya phana inhloko ingena ngo10 asuka ngene mhlawumbe ngo10 benengxaki yana emuntu. Ngaba ngaphambili mama umfundisi. Ngifunda into yeni mama umzayiya. Yabona ndiba ndifika lethe ecaweni andiyazi ndinenzayo. Ngaba ine order nawuzalana le. Andihle baba zima umzayiya ngoqoma uThixo lo mfazi umthekisa indoda ngohlobo. Ezinye izinto ubone malibonke igama lenkosi. Andimvumeli abe negunya indoda noba ikhona abantwana bakaThixo iyazazi inhloko. Awukwazi uba inhloko phaya ke ngokwakho ufika ube lithokaza. Iphuma indoda izazi ba ndinhloko mina ngayifika endlini ifike kubonga ngokuthiwa agcotshiwe haleluya. Izinto kufanele silihloniphe abantwana bakaThixo ngolihlobo lililo. Malibonke. That is why siyala mama uCheche nalapha enkonzo yethu yabona mama uCheche. Nalapha emthandazweni xa uthandazwa ekhaya yabona nje nendenza umzekelo mama uxola bathethe nawe. Yabona umzekelo utata Moses asikadibani naye sikamazi. Masithi ke mhlawumbe utata mhlawumbe akakhonzi. Xa ufikayo pha endlini mhlawumbe kade ningathandazi. Ucele ngoba tata nje bazicela ngesithandazi. Utata vumi ba hayi makesithandazi. Naw ke ngokwena xa uthandazayo umhloniphi. Suvela uvuthe nje ube utata sekevula umakuthandaza emasithandaze nkosikazi. Mamele futhi ba uya kangakanani abemthandazweni. Xa kathi amen nawe uthi amen. Imfefe zakho ixhomeke kule ndoda. Xa seyilele ke ngokunexesha lokuyishiya ebhedeni uchwechwe. Lapho khona uzawumiswa umuntu uzawuthandaza uye man. But hallelujah. Abantu abasekhaya bakuthandaza khona abazali abangathandazi xa uzawucelile bavuma. Subavuyelele. Bakukile abantu abadala balindile umntwana bathi inkangalala. UJehova igama lakhe. Wawukhona emandulo. Uwena namhlanje abazali baze bathonela amadoda. Imfefe zakho ixhomeke kwabazali. Yithi amen. Babe bayolala ube nexesha lakho noThixo. Noma ungathandaza kuyosa bayeke bona bayolala. Ungumzalo ne-order ngolo xesha. Yabona ngoba uthi bawenzela into leyo. Xa efikayo ngomso uthi ucela thandaza tata akazugqina. Akazugqina. Mina mama umhlanga yakodwa ngutata engakholwa lo vesi leyo. Umntata ekhoze ayingasixwa. Wathi mama ngayiqala icule sathi ubobo. Ke oThixo. Wathi ma basokhulu. Usukuthandaza ungayeki.
lithi iBhayibheli sunundenzela imilembelembe abethe utata edlela into zakhe ngandenzela imilembelembe yomthanda inobikho utata uyayazi iBhayibheli nakanti kanti nyoni kona ivese enqanda ninganenze but ibeka ngalandlela ibeka ethi engento yanto. That is why xa uthandaza phambi kwabantu bathandazela ubalinganisela uba laba bantu kaloku abekho kule level kum. Banibaba umoya lo ubuye nganeno but bazawulala manje zawuthetha noThixo wabo. Umuntu ofundisekileyo ke lo abenzi nje na kanjalo. Malibona kamane boss. Uthi utata sengathandaza manje. Uthi utata wathi mamhlala beyosmayela ngapha yaye. Ntwana afal phanga ibiza nje igama. Baba bayi2 bangena o 7:30. Ngexesha kufanele imvuselelo iyaphela ngayo. Bangona bengena egesi benengxaki imoto endlini. Uthanda izigena nje mnyango kwathwa nawo sebefikile. Sicela sibani sinikeze utata ichance. Waqonda ke ngokuba yena hayi kunobandilantuke mandinikeze mandithanda ngicela lelo nto endiyamana bangakuyithanda ngicela ngathanda zetata. Ndanika abantu. Into yavela bethi into yapha u20 minutes wonke nje isitya. Ndithi hayibo. Bazalana umoya awuphaphazeli nje. Hallelujah. Uyabona ngoba uthonga bayo Nkosi yami. Ndiyavela qala phansi wayambiza uThixo yamcelisa mcengo abantu badizafuna ugoduka. Andini bangathanda ndiva ngokuthi ivela umoya bazalana namhlanje. Ivela bazalana ndingathathi ngenye indlela into umonakalayo yini sizigwele epasini simandi wasayibeka apha ecaweni abazalana ndivela. Ngoba kufuneka sihambe bazalana singabazalana abane order. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwana ngeke ndathi ngcola ntana moyo. Yabona wona nizaphepha ucola nawo. Hallelujah. Ngoba uzethu lemini ulethola umshumane uthola ube othethe indaba zabantu ecaweni. Hallelujah. No hayi bazalwana ndiyaphosisa. Ningabi nanxaki idatha siyazazi ukuthi masizithethe masingasithethi. Amen. Hallelujah. Qomba bangathetha no what into masizithethe nemasingayithethe. Siyayazi mayiphelele ukuthi Hallelujah. Hallelujah. Na ngicela ke ntana moyo ngoku ke. Ngoba ndiyaroba moyo ukuthi upho ukuthwele. Uthi akuyabonakala ntana ubonakala uba apha ekuphileni bethu le verse kwiHebrews ethi sinelifuna manje. Ikhona njalo. Ndinjalo ba. Because kaloku abantu aba abasibonayo siphethe iBhayibheli esicaweni sikonza basijongile bathini ukwenza. Bayamanga ibe nzima kakhulu yonke uzaba yindoda engangama. Abalindele uba utata umola noko base babone into ephuma egaleni baqonda uthi into lesini siyasebenza nyana. Xa lenza into enje utata umonakala. Nakuna abantu esibabulalayo ngokwenza kwethu. Utata unyakana ntshumayela abafayite wathi kunezinto inyama yethu ingavuma ifuna ukuyozenza but sibanjwe ngamazwi. Esawathethayo sikotiswe. Uba ndingayenza le into baninzi engabulalayo. Sibanjwe liswi esilaziyo nesiliphilayo elisinqendayo. Ozotsiba ngapha kwezwi ke ubanjwa uqamba into. Hallelujah. Ngana phambili ngishumayela ukuthi namhlanje naphambili ndathi ndilapha ndabe ndiphaya. Amen. Yabona le nto ndihlala namhlanje le ndihlela ngomgqibelo wami. Yebo umgqibelo ndathi time. Benza ushumayela ivesi ethi ndathi bana namhlanje ndithetha le. Ndathi benze kanto naba namhlanje. Kodwa umoya wenkosi usidonsela le nto ofuneke ukuyo. Amen. Ndifuna sithethe bazalana sifuna ukubonisa le ndawo uba ubungozi yokungahlala emfundisweni kwenzeka ntoni kuwe. Hallelujah. Kwenzeka ntoni? Ukhawulile umusifundela umfundi. Uyothi cwakale phandle nkosi. Hallelujah. Hayi bazalana lifuna nikhululeke futhi nikhululeke apha. Hallelujah. Sizembusweni ethi. Hallelujah. Sizamana nevesi uThixo makasincede futhi sithandaze sincede. Engathi uba uninga sincokola yimi ngoba ndathi bona bamzele bona ngisamuntu kodwa nje kanti basincede. Ngoba sifuna ubamba ngento yethu sithi besenza kakuhle kanti sesiphuma ecaleni bathi. Malibonke igama leNkosi.
Hallelujah. Cela uthathe imic, thatha imic ke manje sisilinda thatha imic. Mama no Titus. Oh, tano hlupha yo Titus. Hallelujah. Ubuhambe nawe. Matthew chapter number 27. Verse Matthew chapter number 27. Sawufunda nje uverse number 5. So abo ndiyakhona ke abantu bathi xa sifundisa ngento yonke. Futhi ndididi. Yavuya mani. Yavuya qitha ufika baba umzaya. Ngishaya bayifika. Was imbi lento kushumayela umashumayela ungashumayezwa. Yabona umuntu oshumayela yangashumayezwa ingozi lento. Vuma ushunyayezwa. Shumayezwa hlale phansi. Ayibonge igama lenkosi. Ngoba lo nxa sidla inyama siyazijonga nenzipho zalo usika inyama zinjani. Sidle nje. Siyazijonga inzipho zakho Malibonge igama lenkosi. Uvuma uhlale phansi ushumayezwa. Malibonge igama lenkosi. Aso platform amen. Funda ke nkosikazi uverse number 5. Sithanda zini. Sizokwazi ukuzikhuluma. Matthew chapter number 27. Sifunda uverse number 5. Wayiphosa phansi endlwini kaThixo apho lo mali. Yes. Wemka waya kuzixhoma. Wayiphosa phansi apho lo mali. Wahamba emveni kwakhe. Wayosixhoma. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Hemba. Iminyanda. Hallelujah. Ngihleka lethe ngisithatha namhlanje. Mama. Miye uverse number 14. Nanibuyele le. Miye uverse number 14. Yabona la verse xa ifundisayo mama uchecha. Mama umhlanje bayayazi noma usibuye. Sendayifundisa kakhulu. Wena wawungekho wena. Mama uvaye wayikhona naye uzawucela usikhethele ba wayikhona. 8 la verse. Inkosikazi engathwalanga enkonzweni ithandaza iprofeta iyayihlaza indoda yayo. Alibonge igama lenkosi. Icacise futhi xa ufunda uverse number 10 wala chapter ifike ithi ngenxa yengeli ukusiza izulu umfazi ke makathwala. Alibonge igama lenkosi. Now mna ke ngifike ndimbuza bazalwane andifuni khona ivesi ba usibuya ethi ningandisi ninganciphisi. Ndifike ndimeke kule ethi enkonzweni. Ndingafuni ulandelela uba ithi enkonzweni. Alibonge igama lenkosi. Umfazi akathwala. Ungekafika uverse number 14 ke ngoku yena ufika athethe athi enxa yenwele zakhe. Into andifuna uyicakisana kakhulu ndifuna uyapha. Amen. Utheni ungafuna uyapha. Baleka. Malibonke igama lenkosi. Naku bafike bakleme ke ngoku bathi hayi mna ndiqhumbe ngenwele zam ngenxa ka verse number futhi xa sosibhanxa bazalwane. Ayinokwazi ukucacisa bazalwane ndayicacisa ngolhlobo futhi ke uthi xa ndincede ayicacisa ngolhlobo. Hallelujah. Uba ndiwile ke ntantwini ndincede bazalwane. Kodwa ndayicacisa ngolhlobo uba endlini kaThixo unkosikazi iyathwala. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Hayi ndinapressure umzawuthi no mhlawumbe umama unakala akafuni ukuthwala bengekho apha akafuni ukuthwala bena andithethi ngaloo nto leyo. But into endiyibambileyo uba endlini kaThixo iyathwala. Angathwali people wangaphathi le ndlela ibhalwe ngayo man. Sike siyibambe ngayo bazalwane. Malibonke igama lenkosi. Ngoba kaloku kuba ngokusawutshintsha sithi hayi kwaye ekukhuleni kwethu ngosomama sasibabona bethwala besingathethi sabe sishumayela into esingayazi sasibazi ukutheni bethwala. Thina sishumayela into bazalwane asishumayela iculture yethu
because ngozawuthi hayi kaloku kwasekusalweni kwethu thina omama bayathola no asishumayela into okuzalwa kwethu ngaculture sishumayela ntoni kwazalwa izwi yonke into yenzayo funeka isekele lizwi nalizwi omizathi kuthiwa ezinye version zithi woman kuthiwa abantu omizathi hayi woman nana umamthola bona ninamadoda mamnto ninamadoda sifocus namadoda sisabadala njalo ninamadoda ithi uverse number 10 ngenxa yendoda yakhe teni ngendoda undercover ngithetha ngendoda eze nona umdudu uwendoda ngayibuza unendoda amen haleluya umfazi ke makathi makathwa enkonzweni zibe konhlobo ithethe ngayo sizamcakisa abazali because lokho ezinye izinto sithethile kudala sadlula kuzo amen